Naon am eus. Tost erruet omp. Ha yen am eus. Oh, torpedoù, tost erruet omp. Lavar a rez abaoe daou zevezh. Parlant an deiz-mañ, erruout e Kazakhstan. Tu vefe ober muioc'h, met gwelloc'h eo bezañ sur. Da va soñj n'eo ket ur mennozh mat. Mais bon, fichañs am eus e Polo. Un den mat eo. Evit gounit, ret eo tremen dre amañ. C'est court, c'est clean. Bon, n'eo ket tremenet evel hon doa soñjet. Ret eo kendalc'h gant an noz. O kousket emañ dija. E amprouennoù ar vuhez e vez gwelet an tud vat. Eüruzamant, gouzout a ran ober loj gant va pevar bloaz skout. Tadam! Oh, sell! Brav eo! Der oan bet erruet er Kazakhstan gant dale. Skuizh on, Paula. Der e vefe tu kendalc'h gant an noz. Dre da faot on bet rediet ober ul loch. Ha gouzout a rez aon 'm eus eus an Ankou. Edon skuizh! Kenavo! Mais ya, redek ne oa ket soñjet. Let's go! Aze. D'ar mare-se em boa c'hoant nemet un dra, echuiñ gant Breizh Express. Ya, evit kas ar chikenn d'ar gêr. Allez, un peu de au revoir. Vraiment Stéphane. Mais pelec'h e oac'h? Kredet hon eus e oac'h kollet pe marv? Quoi? N'emaomp ket ar re gentañ? Ha koulskoude hon eus redek e-pad hor 15 devezh. Bah n'on doa ket diskuizhet e Kazakhstan. Voilà. Petra? Emañ bet betek ar Kazakhstan? Mais ret e oa ober nemet an Oriant l'an dernier. Kant kilometrad eo! Gall a ran gwelet da gartenn? Quoi? Petra eo se? Aïe aïe aïe, pebezh veaj!